Nupa nuntakna pen Pasian itna, agape itna mah tawh ka pasal it zo den dingin, ka zi it zo dingin cih thungetna limtaka i phawk kisam maw? En a tangpi a na a siat khit ciah thungetna kipanin zekai man dek e maw? Tua hi lo a i ki-it i kingaih lai mah in ah, Topa, ka zi a ding, ka pasal a dingin zi muanhuai ka hih theih nang, ka pasal bek it zo dingin, ka zi bek it zo dingin, tua nang itna, agape itna tawh ka lungsim ka ngaihsutna hong luah dim in cih tua mah thungetna tawh a hanciam ding kisam mahmah hi. Midangte a puk theih leh ei puk kei ni cih thu om tuan lo. Ei zong puk thei dinmun a kiom gige ahih man, Pasian in tua mah a nupa i ki-it semsem nanga, khat le khat i kimuanhuai taka i kikepsiam nangin ah Pasian itna mah in hong luah ding kisam hi. I itna a kip theih nadingin ah khemna, ze-etna hong pai den ahih man, a diakin nupi papi ten Facebook khawngah i lawmluite tawh kizom kik cih bang, kizom kikin tua a zi a ta, a pasal a ta nusia a kitai om e, ei mi sungah zong maw. Tua hanga khemna a i puk theih nading tua lampite pana i kihepkhiat ding. Tua ciah movie hiam, ahih kei leh milim hoih lo i lungsim hong siasak thei. A diakin movie khenkhat, serial khenkhat bang, zi neisa numei dang tawh kingai, pasal neisa pasal dang tawh kingai cih khawng na et den leh tua in na lungsim hong la thei maw? Tuate pen khemna puk baih zaw deuh ding. Tua hanga hih nupa kikalah kimuanlahna a piang thei leh khemna puk theihna i mit a pan i et maw, ahih kei leh i gamtatna pan, a diakin inn veng inn paam bang ahih leh, na pasal pen zan duty ahi a, zan nasem ahih leh, sun hun a papi khat maw, tangval khat maw hong hawh pen hi thei hi leh kamsiam kul lo. Ka lawmpa nong hawh in bang gen nuam na hiam? Ka lawmpa om lo ahih ciah ka lawmpa om ciah nong vak thei diam, ci zaw ding e. Tua pen na khat peuhpeuh siatna pen a sia a kipan pha masa loin, a sia lo dana hong omin tua pen i kithuah tam ciangin ah tun loh nading tan kitung thei ahih man. Tua hanga mei tawh kimawl ken a kici ei ve. Don't play with fire maw. Kumpi Solomon in ah nu le pa kikal pen hih ci a gen in ah, Paunak a lian 5-na, Paunak a lian 6-na tua sung bangah, na angah mei-am tawi leteh kang loin na om diam? Na angah mei-am koih leteh kang loin na om diam, cih dong e. Tua ahih manin ah tua kimawlpih leng ei siat nading na hi gige. Mosi thukham 10 panin ah i nupa nuntakna bang kisin thei hiam cih tuni-in ah enkhawm ding hi hang. Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. A kisek milim hitaleh, tunga vantung hitaleh, nuai-a leisung hitaleh, leinuai-a om tuisung hitaleh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note adingin na bawl kei ding uh hi. Na vengte uh inn na deihgawh kei ding uh hi. Na vengte uh zi hitaleh, ama nasemte hitaleh, ama nasemnu hitaleh, ama bawngtal hitaleh, ama la hitaleh, na vengte a ahina khat peuhpeuh na deihgawh kei ding uh hi. Bayless Conley kici in ah pastor khat in a gen ken ka na ngaih hi in ah, YouTube pan a ka na ngaih hi in ah, ama a tom cikcik hoih mahmah tampi om ahih manin ah tua pen tua pan a kong lak hi in ah, amah a principle ci ding, a thukhun khat nupa a zat theih ding om ahih man tun nungak tangvalte in, aw, tua hi leh ko tawh kisai hi peuhmah kei e na cih uh leh hong kisai panpan ding hi ei. No ading lam hong kihilh masa phot ding in ah, nong tot tak uh ciangah a lam na tang mahmah leh deih hi hang ei maw. Nupa kitenna pen na khempeuh a lemto ding sa e. Ahi hang i hong kiten taktak leh i upmawh sang a lampi pen zong na kawi zaw in, a lam zong na phop zaw in maw, na tang zeza khol lo in ah, tua bang lakah nong nuntak uh ciangin hih principles zuih dingte Topa min tawh a zui thei ding, tua i hih ding deih hi hang. Kei cih loh pasian dang na nei kei ding uh hi cih pen ah, hih lai-a a thukhun khat pen bang gen nuam pah i hiam cih leh exclusive relationship ci in ah, midang tawh a kihel vet lo kizopna maw, midang tawh kihel vet lo kizopna. Pasian pen in ah a am Pasian ka hi, a haza Pasian ka hi a cih mah bang, i zi pasal kikal ah zong kuamah tawh kopkhop loh, neihkhop loh maw, tua kizopna pen tua i lungsim ah om leh deih in. Hih lai-ah bang ci a let ka hi uh hiam cih leh thudang tawh a kihel vet lo cih lam in ah hong let ung in ah, midang tawh kihel lo zong cihna hi in, tua kizopna deih ing. Nang kei a bek na hih ding ka lunggulh hi cih ngiat hi. I neihkhop, i tankhop cih khawng om thei lo hi nupa kikal ah. Eite nih bek i kineih tuam, i kamsiam khawng kihawm thei e. Ahi hangin ah zi pasal i hihna tak pen kuamah tawh i zatkhop theih loh tua dinmun tua laitak hi. Tua pen tuni-in ah i innkuan nuntakna kizopna kip mahmah, thudang ladang a kal ah a lut loh ding hi. Kong gen uh ciang siate a dingin zong tawmcik khat i lungsim ah na na om le i deihna khat om in ah, siate in mi i gawm ciangin ah Pasian cih loin mihing in khen kei hen i cihna mun ah khat veivei Pasian cih loh i cih khit nungsang i nu i pate peuh kigolh nuam in amau kikal ah, tua mah bangin ah i ni i gangte khawng zong kigolh kik nuam in ah Pasian bekin tua nupa kal thu nei hi. Tua a kip mahmah ding hi. Ei a pen ah i innsung nop lohna hong piang pahpah pen ei nupa kitawng na hi khol lo in ah midangte thu hanga kitot theihna piang gige. Tun zong i puak zawh lohna tampi pen ei nupa kal buai na hi khol lo in ah, hih Mikangte gendan hi le third party i cih a pualam pan thu pen in ah ei kikal hong nawngkaisak in, i lung hong khamsak in, hong dahsak i cih pen tua hanga hih nupa nuntakna nang kei a, kei nang a, kuama a dang hi nawn lo, eite nih siang vilvel tua i dinmun kitel leh ci hi hang. I ki-it i kingai lai mah in ah nupa nuntakna pen Pasian itna, agape itna mah tawh ka pasal it zo den dingin, ka zi it zo dingin cih thungetna limtaka i phawk kisam maw? En a tangpi a na a siat khit ciah thungetna kipanin zekai man dek e maw? Tua hi lo a i ki-it i kingaih lai mah in ah Topa, ka zi a ding, ka pasal a dingin zi muanhuai ka hih theih nang, ka pasal bek it zo dingin, ka zi bek it zo dingin tua nang itna, agape itna tawh ka lungsim ka ngaihsutna hong luah dim in cih tua mah thungetna tawh a hanciam ding kisam mahmah hi. Midangte a puk theih leh ei puk kei ni cih thu om tuan lo. Ei zong puk thei dinmun a kiom gige ahih man Pasian in tua mah a nupa i ki-it semsem nanga khat le khat i kimuanhuai taka i kikepsiam nangin ah Pasian itna mah in hong luah ding kisam hi. Kei cih loh milim na bawl kei ding hi ci e maw? Tua in hong etsak pen a khek ding substitute, ka zi luang ahi hang ka pasal a khek ding tua pen neih loh ding cihna hi. Na zi na pasal it pen in nei in a khek ding ngaihsut in nei ken ci ei ve. Pasian dang, zi dang hi a kilem kei leh kikhen le ung zong a dang khat mun a ning cihte pawl tawh a reserve bench ah maw, bawlung suih lai hi leh a sunga kimawlte hi lo, a gei a khat a liam a bai khat a om zenzen le ci a, a tu phingpheng dan a neih nei ken a ci nuam hi ve. A sim thamin hih lai-a milim pen in hih pa pen a zi tawh omkhawm napi a gei a nu tawh va kigal let sese maw, tua dan lungsim nei ken a ci ei ve hih pen in. Tua a diakin hih tawh kisai a ei i itna a kip theih nadingin ah khemna ze-etna hong pai den ahih man a diakin nupi papi ten Facebook khawngah i lawmluite tawh kizom kik cih bang. Kizom kikin tua a zi a ta, a pasal a ta nusia a, a kitai om e, ei mi sungah zong maw. Tua hanga khemna a i puk theih nading tua lampite pana i kihepkhiat ding. Tua ciah movie hiam ai kei leh milim hoih lo i lungsim hong siasak thei. A diakin movie khenkhat, serial khenkhat bang zi neisa numei dang tawh kingai, pasal neisa pasal dang tawh kingai cih khawng na et den leh tua in na lungsim hong la thei maw. Tuate pen khemna ah puk baih zaw deuh ding. Tua hanga hih nupa kikalah kimuanlahna a piang thei leh khemna a puk theihna